gape befuna ngela tata kwaba mama bangaka Better. I see nje. Awushayile unathi. Iclean utazi. Yes. Shaye mama kakonke shaye. The next day. Sisi uyabuza mama imbotyi azifuna ukukhethwa na? Ezinye azizinye. Ufuna umuntu ozokuncedisa nemntasa? Hayi mana ngibona ngathi. Ukhona usisilo. Okay. Awusenenkani wethu lomlilo. Ama-blend. Ngizengenze kodwa i-beans. Kulahlekeni kwami. Uma sinokuthula umkilo ngakekhaphetshu kula beetroot mntasa. Oh uyaxobulayo. Okay, no bengicinga la chicken kodwa nami sendigqila apha. Iwalela lapha ecuya pha. I-draping. Yazameka noko. Yazaniseka. Sesizele masithathe.
babethu isitulo phansi asinofumana negrinera asinofumana noba yiharika nabakithi sikline njalo kuharike fast. Oh. Kunini kuyo? Hayi. Wona thina umuzi. Njengoba siwuzi. Hayi hayi kocho akona lona asolebo akade. Uselele. Umuthi umcipho mntana. Ngena. Ngena. Ya, bathi le ndibona ingangeni. Sonita nani ngemntasi? No, chokuba ndibobhebe ke mna. Nditake. Umhlole. Uthanda abantwana abadade andishoba. Simthembile. Awusiphi isitshixo sawo lapha? Yazi ndine-all star ekhophini yesiselo. Isingathiso kade ke ngokule. Suphungula ku-VIP zekwayari
Igabelo iseli lonyana nomoya oyingcwele. Amen. Amen. Ithole ncwebe ngazange aphele emhlabeni. Asilapha ke Nkosi Yesu phezu kwalentili yamathaba. Silapha phezu kwelilitye Nkosi Yesu. Mema wena ke Thixo lencwebe ngaphelanga emhlabeni. Lisikelela ke Nkosi Yesu lendlu eyokhiweyo Nkosi sekhona abantwana bekhaya Nkosi Yesu. Sithi bayithi ke Nkosi Yesu lihlale lendlu Nkosi uthi bese kuphelele Nkosi Yesu nomhlaba uhlele kuyo nawo ukugcina igcile Nkosi. Bathi Nkosi Yesu abantwana Nkosi abathe bangena ezipokothini benza ewe le ndlu Nkosi ngentando ngendlela yokuthanda kwabo Nkosi Yesu. Ubonakale Nkosi Yesu nawe Thixo Nkosi Yesu libasikelela nabo ubagcina bakhusela Nkosi Yesu. Igama lenkosi yethu Yesu Kristu. Amen. Amen. Mawethu wasezulwini. Aliphathe ngobungcwele igama lakho. Tanda yakho ma yenziwe emhlabeni njengoba isenziwa ezulwini masiphe namhlanje isoka zethu semihla ngemihla sixolele izinayo thina ungasingeni lusindise Yatyhila elilitye likamfikazi Thenjiwe Thenjiwe Irene Thunu ukuze libonwe ngumntu wonke lihlale limi kule ndawo lisikhumbuzo sothando lwaba balenzileyo kunye nabancedisileyo kwenzilweni kwalo. Masiliceleleni ugcino lukaSomandla. Silicelela ugcino lukaSomandla egameni loyise nalonyana nalomoya oyingcwele Thixo eziqusithathu emnye. Amen. Amen. Bawethu oyingcwele Thixo wethu onamandla kwizithembiso zethu esazenzayo. Saba nedinga Thixo wethu olungileyo lokokokuba ayawuba yintoni nala mangcwaba kuba aqhuba inkonzi zenkoba. Kodwa namhlanje Thixo olungileyo kubazali kwizihlobo kubantwana uye wangena ngaphakathi entliziyweni wabaphefumlela. Athi umbhali Thixo wethu oyingcwele ndiyakuthi ndakucinga ndisuke ndigoduke kuba kaloku kudala abantu abaqeshwa bedikwa sizonke. Nam ke mandenziwe ukuba ndibe ngomnye wabaqeshwa. Utsho umbhali wencwadi yolahleko yonyana wolahleko Thixo wethu omhle. Xa Nkosi kuthambeka ubomi
owethu sibona ingawo siza kutya nengxam zehagu kodwa wena Thixo umana ukusihlangula. In loving memory of Tenjiwe Irene Tunu, our beloved daughter, sister, mother, aunt, grandmother, and great-grandmother. Sunrise, 21/03/1950. Sunset, 17/07/2001. Buried, 21/07/2001. Thetha ngesixhosa. Mntamba bafunde bonke aba bantu bazive isiLungu. Bafundele ke. Into oyishilo? Ikhona. Cinga uzochaza ngesixhosa. Silala ngoxolo Mampondo, kubekho le message from Isaiah 58 verse 8. Then your light will break forth like the dawn, and your healing will quickly appear. Then your righteousness will go before you, and the glory of the Lord will be your rear guard. Amen. Ngomyalelo womzi wakwaThunu ndiyalityhila eli litye likasiyabulela Thunu ukuze libonwe ngumntu wonke lihlale limi lisisikhumbuzo kwaba balenzileyo kunye nabo abancedisileyo ekwenziweni kwalo. Masiliceleleni ugcino lukasomandla. Sunrise, 1970. Sunset, 1970. Buried, 1970. Gone too soon. Siwamika nyadavuza nazinesikhungo Thixo wapho ayovethi cimi LED light pressa kakhulu LED yiba nguye nawo wethu Ngokomyalelo womzi wakwaThunu ndiyalityhile lilitye likamfikazi uvuyiswa Thunu ukuze libonwe ngumntu wonke lihlala ilimi le ndawo lisisikhumbuzo sabo abanenzileyo kunye nabancedisileyo ekwenziweni kwalo. Masilicalele ugcino lukasomandla. Thixo namandla. In loving memory of our daughter, sister, mother, granddaughter, and great-granddaughter, Vuyiswa. Sunrise, 24/09/1973. Sunset, 17/10/2008. Buried, 25/10/2008. We will always love you, Mafungwa Shekanama. Side sinemenga sizamule ngokwenu. Ngokomyalelo womzi wakwaThunu ndiyalityhila eli litye likasinazo kolweni ukuze libonwe ngumntu wonke lihlale limi lisisikhumbuzo kwaba balenzileyo kunye nabancedisileyo ekwenziweni kwalo. Masiliceleleni ugcino lukasomandla. In memory of our beloved daughter, sister, granddaughter, and great-granddaughter, Sinazo Kolweni, born 26/05/2002, died 10/11/2003, buried 15/11/2003.
Heaven couldn't wait for you. No. Wrong turn. Sandy. Ngokomyalelo womsi wakwaThunu ndiyalityhila ilitye Siyabulela kolweni. siyabulela Kolweni. ukuze libonwe ngumntu wonke lihlale limi kule ndawo lesisikhumbuzo sabo balenzileyo kunye nabancedisileyo ekwenziweni kwalo. Masicelele ugcino lukaSomandla. Thixo wethu onamandla. In the memory of our beloved son, brother, grandson, and great-grandson, Siyabulela Kolweni. Sunrise 11/05/2007. Sunset 06/03/2021. Buried 13/03/2021. You will always remain in our hearts. Kodwa uphatshuke umuntu othe wamnika amandla uphanga uye lo noma Maduna noma Swele apho kuzalwa khona umama apho kuzalwa khona utata Swele ngabo lenze nentombazana yanalamandla sikholise kuyo thina kodwa not into basine kuyo zathi newa siwe nathi hayi intona nje ukuba usincedile kweli khaya sibamba zandla zozibini kule ntombazana usisi nguye omdala apha ekhaya asibabali kabangekho nguye omdala thina sihambe emva kwakhe ulanyana le ntombazana ilanywa ndim uzela mfana omde nankuya uze uphume nanko omnye kubantwana bakatata nanko le ntombazana hayi umyekelo ngapha umntana wale ntombazana ubone emaphetha kwakhe thethe ukuthi ke bawo mkhulu umsebenzi wenziwo lo mntana mkhulu kakhulu kweli khaya ibenyuliwe likhaya noThixo ke wabonakala uba naye ulapha ngoba namhlanje nakukhona sisaphelele sonke abanye abantu abalibonanga ke lithuba bebelifuna nabo bekho le-Christmas siyifumene kakhulu ke thina namhlanje ngoba usityhilele la matye ngomkhulu umbulisi Enkosi. ke njengoba sizawuya ke nasekhayeni wonke umntu olapha sikwazi into yoba kwenziwe yonke into efanele mayenziwe njengoba ubonile siyanqwena ke silikhaya lapha laseMakhothubeni awukho kwatata uThunu pho useMakhothubeni uThunu wazalwa uKhwetshuba uThunu wazalwa uKhwetshuba useMakhothubeni pha ooXhanga ukuthi ke siyanqwena ukuba niye pha njengoba nibonile nizawenza enidume ngako sisinqwenela ke loo Enkosi bawuThunu umzuzwana nje ke asithi yenzani inkonzo kodwa sithi khake nenze nje umthandazana nje omfutshane pha kwela khaya bawuThunu ndiyaqonda ukuthi la matye athengwe ngabantu bapha abo bantu abenziwe umsebenzi nantsi le ntombazana phela ntombi ngoku siyamemo sithi Mathambondini hlanganani athina lowo wayefungile ethanda ungena emzini kabani wakwaThunu abonakale ngena Amen. sihlanganisa amathamba kwaThunu
sihlanganise wona athe sa akho family engathanga sa akho family ingenanto zayo kodwa ngokwenza kanje abanye babantwana benu nokhazini benu bamunca intupha zokokuba asizungena kodwa namhlanje nithi Mathambo ndini hlangana uThixo usuku akusikelele nakwindawo otorhoza kuzo akuxhase kwindlela ozihambayo akomeleze akunike uxolo akongezelele ukholo egameni loyise nelonyana nelomoya oyingcwele uThixo kusithathu emnye asitsho ivesi benye ma ugqibezela nzala nantsi ingozi yalapha ngumtshana walapha emampondweni owentombi enkulu yalapha emampondweni Bendenza salad yam sesinjani bandla? Ewe. Bekhamera. Isona ikhamera. Zundikhokhele ezinsizini bawo ndiyabonga ngoba wena usandigcina ezinsizini bawo ndiyabonga ngoba wena usandigcina. okanye sesithathu sisakwamema wena Thixo sithiba nathi nangalona umzuzu usiphe amandla emandleni nekuthi yonke ke into ezawuthi yenzeke ewe phakathi kwalikhaya ngalona umzuzu ayenzeke ngokuthanda kwakho Thixo nangona njengoko ufakela amazwi amathi wakuhlangana nalamathambo makahlangane ke Thixo ulawule wena nangalona umzuzu kuyo yonke into Thixo bonke abantu abalapha kube sinosibeni moya senzeni sibe ntambo uba sithi Thixo yika sitho sonke kuba kaloku wena somandla wehlana ngemini wakumenyezwa wavakala Thixo uthetha amazwi ngehlile kuthalo njengoba ndisivile insiziseli zokuhlaba uyahlaba Thixo nangalona ube nathi namlenkoza nakuba umongameli Thixo umnyulo wakho Thixo umthathiswa wakho mpha amandla emandleni kuthi konke ewe azakuthetha awenze phakathi kwalivulelile ekhaya zesazi singaboni yena Thixo siyamazi kweli phakathi kodwa ngalona mzuzu makube nguwe Thixo ozaba ngumbhobho
njena njengoba ungumphopholisi lapho sona sithembe wena-ke Thixo zawusikhokhelwa nguwe ngamaxesha wonke yaleza eli bandla nabo bonke abantu besinemoya yam sithembe wena-ke Thixo akalomzuzu siyamema sithemba nathi sigcine silondoloze nakuleli nkonzo bonakala ke Kristu omhle ifikelele lapho ithemba igamehlo lenkosi uyesu Kristu Lokungcwalisa kubo bakho. Incwadi kaDeuteronomy
amashumi amabili anethoba 29 qala ufunda kuverse 10 sime phaa kuverse 17 ncwadi kaDeuteronomy 29 verse 10 to verse 17 iziyalo nezilumkiso ifundeka ngolu hlobo verse 10 nimi namhlanje nonke niphela phambi kweYehova uThixo wethu intloko omnye nomnye nengqiqo kuThixo yakhe enzulu endingathandi kakhulu kuya abanye kabaninzi thethe uThixo ngeentaka zezulu akugqibi uThixo wabiza amazulu ngosuku lwesithandathu wabiza amazulu kulapho uThixo athethe khona namazulu wathi masenze umntu ngokomfuziselo wam ezakwaThixo izinto ziyalinda ezakwaThixo izinto ziyacikitha ezakwaThixo izinto ziyakuhlamba ukuze uhlala uduthi uphila loThixo kanti xa kufika ntoni impendulo apha uyothi Thixo ndibeke kule ndawo uthanda kuwe ndithanda mna ukuba kule ndawo okoko mna ndiyabandima andilwazi ulwandle okoko yabandima andiyazi into yokubetha itoti nokutshisa iviri into endiyaziyo kuyothi Thixo enkosi ndiyanicela yazazi into yini khonqisane noThixo uthi oku kwalo nyaka Thixo khawulinikele nto endiyifuna uyibize ngantoni ngegama sothi ndinike umfazi omhle madoda
masingathi ndinika umfazi omhle ubuthixo uza kunika umfazi omhle agqibanga bimhle kuwe wedwa yithi ndinike umfazi wasemavunjini mbize phaa kuthixo and ufune nezimpawu ozifunayo uthi thixo ndinike umfazi wasemavunjini oyaba ngumfazi emavunjini yabona athi juthi ke ngoku ndinike umntu wam umntu wakho uza kunika uthixo kwaye xa ekunikile uthixo umntu wakho uza kulilisa umntu wakho ngoba abantu bethu bayalilisa kuba ingabo abakabani abakathixo ngakabani abethu kangoxa selelila uzawufuna omnye umntu ozazokuthulisa ulibalo kokokuba ube ndithe thixo ndinike umntu wam biza le nto ngegama thixo andikwazi ukugcina imali ndinike ingqondo yokugcina ntoni imali thixo heyi ndiya kakhulu mnetywaleni thixo awundinciphisele ukuya kakhulu etywaleni sanceda uthixo akalahli mntu uthixo abazalwane akalahli mntu masikhe siyenze le nto ibe practical sendiyayeka ndiyayeka andithethi kakubi ngabantu thixo khawundinciphisele andithi ndive andithi ndisusa ndithi thini nciphisa andilwi nabanye abantu ndingalwi nabantu nam thixo khawundincede ndingaye ezinzipheni uyayifuna nto thixo khawundincede ndibe yile original owandenza yona ayanoba le nto niyayiva nabazalwane yes ngoba wena thixo wandenza nje ndanje ngoku thixo ndincede ndibe yile nto oyitheni owandenza yona ndizawuseva malini phaa ndizayiseyiva i-410 uthiyophiya unyaka sendinayo i-5,000 ndiyakwazi ukubuya ndize phi ekhaya ndithi nantsi 5,000 ingxaki yethu sifuna zonke izinto ezi ootatuthunu apha abaseviya yimihlobo uba sifikile sisuka kwendawo esiphangela kuso sisenza umsebenzi ufika kunyuka amakheyisi ebhiya ngapha kungena izitreyiti ngapha uthini wethuke nawe uthi thixo bendingenazo nezibe zintathu kuphela ezayo hayi ngoku sendine-15 yazo utsho konwakhe kubeke yindlela abathini abasiva ngayo ngoba bazixelele okokokuba abanantoni abananto makanincede uthixo ninqophisane nothixo anisikelele anisindise xa niphinde emva emisebenzini ezingozini aninike ubabalo anigcine bathabo abafuna imisebenzi bayibize ngegama imisebenzi yabo ukuze bangabi ngamakholoka okunciphisa kwanxa kaYesu Kristu Nkosi yethu ngoku nakunaphakade amen masithandaze Yesu uqala Amen.
egameni loyise elonyana nemoya oyingcwele amen Thixo namandla onke siyawaqonda ewe Nkosi Yesu abe sawuqala ezidithi zombhilisa inkosi Nkosi Yesu memezile igama lakho Thixo wesizwe ewe Nkosi sibuvile ubukho bakho Thixo sithi Nkosi Yesu siyabulela ke Nkosi Yesu ngokuxa sikhwaza Nkosi sikhwaza kuwe Nkosi ubonakale Nkosi usimamela Nkosi usifa sekuvile ubukho bakho Thixo Yesu xa ke Nkosi Yesu silapha Nkosi hakho umuntu wakho ke Nkosi Yesu esinika amazwi Nkosi Yesu amazwi amanje ke Nkosi Yesu asile ukuthi Nkosi Yesu asithe sakwazi ukwasebenzisa amazwi akhe Nkosi aphuma kuwe Thixo sibonakale Nkosi Yesu nomhlaba silungelwa Thixo sithi sicela ke Nkosi Yesu nomhlaba sicela into ezibonakalayo Nkosi singacela inkosi Yesu into Nkosi esingakwazi usibiza nathi Thixo ezulu bese sibiza ngenhliziyo ngaphakathi Thixo nenceba yaphela emhlabeni hlala ke Thixo alamazwi Nkosi Yesu phakathi kwelikhaya bonakale Nkosi Yesu ewe Nkosi Yesu sebenza Nkosi Yesu umhlaba ithi Nkosi Yesu nomnqophiso Nkosi Yesu bonakale sivile sibambe yonke into ethethwa Nkosi Yesu gcina ke Nkosi Yesu lekhaya Nkosi Yesu bonakale Nkosi uhleli nalo Nkosi ewe Nkosi Yesu nomhlaba nabazawuhamba ke Nkosi Yesu xa sawuvala nje Nkosi abazahamba indlela ezinde Nkosi sihlala hamba nabo bonakale Nkosi uyobafikisa kwindawo abaya kuzo Thixo uhleli nabo Nkosi Yesu Thixo nginceba ude kufike lo mini Nkosi Yesu abawude baphume Nkosi Yesu beya nasezicaweni zabo Nkosi Yesu beyonqophisa ngazo la ngalo kuluku ewe siwuvile nalona umnqophiso Nkosi kodwa usekhona omnye sabuye siwusebenzise yiba nathi ke Thixo wethu siyifumane yonke le minqophiso ngelo gama lakho Nkosi Yesu owathetha ngalo ngenxa laseLibhano sithi Nkosi Yesu inceba kwakho Nkosi sikakuhlwe ulwandle okuphumelayo Nkosi Yesu nomhlaba hlala nathi ke Thixo fika khona igama lenkosi yethu Yesu Kristu amen ndifowunelwa yile nkosi apha evekini ndikhumbuza okokuba umongameli balukisiwe ke phaa ekhaya belukisa abantwana bakabhuti le nkosi umongameli awulibalanga hayi andilibalanga amatye wasembesa okokuba ngoko abana ndazi ukuba xa ndiyaphi embesa ndithi kanene Thixo ndizawuhamba ngantoni le wembesa andinamoto mos and Thixo andikusoli ngokuba ndingabi namoto ndithi andizuyolala emishini ndizawusuka apha ekhaya kwatata omncinci izolo ngokuyibhoko umntwana ophangela eRhawutini emayini enza umbulelo ndithi kuba ndingazuba khona namhlanje mandibe khona phaa kwatata omncinci kwenzela okokoba laa mntwana ndibone esenza ntoni umbulelo wakhe hleli phaa mana ndiyapha ngapha kobuhlanti ndiyothandaza ndithi Thixo into yokuya embeza ekuseni ndizayinikwa nguwe kwaye Thixo ndizayofika ngo-8 embeza ndicela Thixo uyondifikisa ngo-8 ngo-8 ebusuku fowuni omnye umfana nomongameli hayi ngumntu nje wazidlela into zakhe akakhonzi nomongameli awungcwabi ngomso ayonina ngabantu bokungcwaba ni awungcwabi ndithi hayi mfana wam andingcwabi ityhila amatye ndizothatha le moto mna ndiyadla ngoku ndawuze ndidla neyibhuku kuqela moto ndizothatha le moto ndathi nako kuThixo wam ngoba uThixo wam bendithe ndifuna ntoni into kuyaphi ngo-8 ndibe ndiphi nangoku u-8 ndimenze apho ndizama ukuthi xa uThixo umxelele le nto uyifunayo uza kunika uThixo suthi kuThixo ndicela imali uza kunika i-10 ngeke nje uthi Thixo ndicela imali awuvele nje akunika i-10 cent uThixo
okanye akunika iimiliyoni ezininzi ube nepride yithi Thixo ndicela awamna hayi meke uThixo ndicela nini ndicela kanje 1 million ndicela nje imiliyoni enye ukwenzela okokuba ndingazumlibala yabo because sendibabonile abantu abaninzi abaneemiliyoni ezingaphezu kwemiliyoni enye heyi bayincadi siyaphakama mama samkela ufefe cela ikhaya lenza amazombulelo benditshilo umasipala mna ndinelihlo mna ndiyabona kodwa ndikisenzeka apha andinawuthanda ukuhamba okanye ndingabathengisanga abantu ukuthi bazawudla mayiza apha le femeli izochaza okokuba ngoku sesigqibile ewe nekhokhu ndiyayibona nyhani ke bandiphela into bendiyicela kodwa ndiyicela ndisenyuka ngapha ndinxaniwe anophiwa ikhokhu napha kwathuna xa ndifikayo bayenzile loo nto bakuthi tuna khawusenzela amazombulelo la sizokwazi ukwamkela ufela Kangelani, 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 sibona, kangelani, izinto zajika apha emakhwethubeni ucela kwenza umbulelo inoba ke umbulelo ngoba ubebe apha esishumayeza thina makhwethube ndicinga njalo nendawo bawo endifike ndiyithande yoba uthi akufunekanga okokuba ucebe into eyakuxaka apha emakhwethubeni ayabulela amakhwethube ngokubiza usuka kulaa mhlaba kunjalo ke bawuthixo ebantwini abamthembile ngaphandle komntu ongamthemba ngoba ke yonke laa nto uyicebile yile yenzekile njengoba ulapha wasithilela namatye singamakhwethube noko kutsho kwathi xibili kwamanje ngapha kuthi bendike ndathi ngapha uba
uthixo bengasincedanga ngoba izulu lityhile bekunetha la matyela utyhilwa nini kwalo kona okutya okungaka okulapha amakhwethu akwenzile ebeza kuthini ngoba kaloku izinto zininzi ebengenawugqiba nalapha ngasentla bekukhulula izila pha sikushiya kunjalo ntona ndiyawona amakhwethu bekayalumka aqonda uba xa kungenzeka unetha umfundisi angafiki noko masifunde nento sizofaka ukutya kwethu pha kuhlale kulungile ngiyabulelwa ke bawo apha emakhwethubeni into ke endingaziyo yemntakamano khambe undityhifise kaloku uba kwakuphuma kwenkonzo uba uhlala apha noba kodwa wena ndimgqibele uyandandisamazi kudala andiyi mna kuluntu ndiyaphaya isibane nawona kunjalo ethetha ngesibane uma isibane siyaziqonda uba thetha ukuthi ke siyabulela futhi ke hayi namba umfundisi indlu leyana hayi andiyithandi hayi bayitintsikela kwathixo somandla usewunyana umoya oyingcwele nobudlelwane bakhe buhleli phakathi kwethu kokristu inkosi yethu ngonamona phakade Nana, ini jadi sana macam. Apa nama macam? Ini benda. There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I'll
hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would, I would, I would. We talk on the phone every night. Love to hear your voice. Not sleeping well. And I know that you're right. You should know. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I want to do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I can lay down beside you, even if you're gone, I won't forget. Hi guys, look who pulled through at my hometown. Like the one and only Princess Ovia. It's a wedding. Guys, it's Ovia, Princess Daweti. I correct her all the time. Ovia, Princess Daweti. Please. Ufa, nasefonini. I told you change. Ovia, but we finally met. If I can lay down beside you, when nothing really matters, that's all I want. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I can lay down beside you, Siyakwazi uzongena straight emakhumbini. Are you sure? lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do.
Mazambe siye nyangeni. Yo. Elele mama. Mazambe siye nyangeni. Yeah. Elele mazambe siye nyangeni. Yo. Elele mazambe siye nyangeni. Yeah. Elele mazambe siye nyangeni. Oyasa enyangeni. Enyangeni. Masela neselula. Ayafonela namasela neselula. Hey, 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 hey. Ayamasela neselula. The next day. Good morning, my loves. So today is the 29th, the day after Umsebenzi. I know I was terrible at vlogging yesterday, but I tried, like I really did try to vlog for you guys. I hope everything that I've captured is useful. So this is probably the end of this vlog. I think that I want to end it right here. I think I want to end this vlog right here. So I just want to say thank you so much for watching until this far, and I shall see you in my next video.